nii , tere , tere pärastlõunat minu poolt . Nagu öeldud , et räägin siis ehitusmaavarade kaevandamisest ja sellest siis sellise huvitava vaatenurga alt , et kui insener-tehnilise valdkond tegelikult on ja kuidas see sektor tegelikult üldse on viimasel ajal või kuidas selle sektori käekäik on olnud . Et alustuseks võib-olla mõned sellised repliigid meie töö igapäevasest , nii kostab paremini , igapäevasest käekäigust , ehk siis suhtlen tegelikult , minu vastutusalas on tegelikult meie ettevõtte arendustöö ja suhtlen igapäevaselt erinevate isikutega ja siin mõned väljanopped inimestest , kes on endale karjääri välja ajanud ja millised on nende soovid . Et siit on selgelt näha , et täna me oleme jõudnud sinna , kus ehitusmaavarasektor on liikunud tegelikult sellisesse hangeldamise faasi . Ehk siis on tekkinud täiesti uus majandusharu , ehitusmaavarade karjäärilubade väljaajamine ja nende müük . See hinnastamismudel on seotud riiklike kaevandusõigustasudega , ehk siis võetakse lihtne korrutis maavara kogu ressursimaht korda see riiklik kaevandusõigustasu , jõutakse väga utoopiliste summadeni . Siin üks näide , mis pakkumine mulle tehti , tegin sellele pakkujale omalt poolt sellise turuanalüüsi , et ütlesin , et kui võtta arvesse su karjäärimaterjali kvaliteet , piirkondlik konkurents , tegelik turumaht , siis selle investeeringu tagasiteenimise aeg on umbes 120 aastat . Olen kuulnud ka sihukest lauset , et ehitusmaavara kaevandamine on kinnisvara valdkond , et kui omal ajal õppisin mäeinseneriks , siis oli meil ained , olid lõhketööd , hüdrogeoloogia , kivimehaanika , geotehnika , aga ma ei mäleta ainet kinnisvaraarendus . Siis on ka sellised õnnetud isikud , kes on saanud endale loa , neil on tehtud uuringud ja siis , kui nad kohtuvad kaevandajaga , siis et kui kaevandaja teeb selgeks , et tegelikult kvaliteet on kehv , selle näiteks liivsaviga ei ole midagi peale hakata , siis on imestus suur , et aga mis ma nüüd siis peale hakkan , et ma olen juba nii palju sinna raha sisse pannud . ja miks ma sellest kõigest räägin , et tegelikult ehitusmaavarasektor paratamatult vajab nii investeeringute toeks uut ressurssi , aeg-ajalt tuleb seda uurida , uusi lubasid taotleda , aga tegelikult see sektor täna konkureerib sellise teadmatu kontingendiga , ehk siis öeldakse meile riiklikult , et varustuskindlus on tagatud , uusi lubasid anda ei ole võimalik , et siis ongi valik , et kas oma plaan katki jätta ja ütleme niimoodi , et piltlikult pood kinni panna või siis minna kaasa nende pakkujatega , teha see investeering ja siis natukese aja pärast pood kinni panna , sest see ei ole kuidagi jätkusuutlik . ja siis viimane selles mõttes samas kontekstis pirn , et see on nüüd see inseneritehniline pool , et olen kuulnud sihukest asja , olen ise küsinud , et kas teil karjääri vastav spetsialist on olemas , on vastus jah , selle paberi me oleme ostnud . Ehk siis , et vastav spetsialist on selles kontekstis paber , mitte inimene , ja võib-olla kurvem on selle asja juures see , et tegelikult on keegi insener , kes ennast müünud sinna . aga millest räägin , et vaatame kõigepealt tööstussektori väljakutseid üldisemalt , käime üle ehitusmaavarasektori arengu aastal 2006 kuni 2018 , miks niisugune huvitav periood , sellepärast et sellesse aega jääb ehitusmaavarade arengukava eelne aeg , selle vastuvõtmise aeg ja selle lõpetamise aeg . Vaatame , kuidas mäeinsenere üldse ehitusmaavarasektoris rakendatakse , kuidas neid vajatakse või kuidas see üldse regulatiivselt on korraldatud . ja kokkuvõtte ja soovitused , et mida võiks siis teistmoodi teha . Tööstussektori poole pealt , et 2017 koostati Majandus- ja Kommunikatsiooniministeeriumi poolt tööstuspoliitika roheline raamat , seal koondati kokku tööstussektori ettevõtjad , leiti , et millised arengusuunad on need , mis tegelikult tööstust edasi viivad ,
kui me mõtleme nüüd ehitusmaavar sektori peale, et siin võib jah diskuteerida, et kas see on tööstus või mitte, aga ta on sükkane kahetine roll tööstus jaoks. Esiteks on see, et kogu meie tööstus sektor tervikuna vajab taristut, füüsilist taristut, mida saab pakkuda ehitusmaa sektor, ta vajab ka küll, ütleme niimoodi, ka muud taristud, digitaristud, soodsad elektrit ja nii edasi, aga igal juhul on see tugev roll on olemas ehitusmaa sektoril, ehk siis selle juures kõik need väljakutsed, mis on siin välja tõin, et tegelikult, et seda ka saavutada selles sektoris endas, selle jaoks on vaja tegelikult oskust, et siin võib välja tuua, et isegi OSCD on andnud soovituse, et kuidas targalt tööstuspoliitikat arendada, et selleks peab olema põhimõtteliselt 4 tingimust täidetud, et toimiv majanduskeskkond, piisav rahastus, investeeringud innovatsiooni ja oskustesse ja inseneride näol, ja loomulikult siis toetav taristu, millest ma siis rääkisin. Et kui mõelda nüüd selle ehitusmaavaru sektori peale, et jah, et siin enne oli ka juttu, et 70-80% kasutatakse teed ehituseks kohaliku potentsiaaliga maavara, kuid tegelikult osaleb ka sekundaarsektoris, ehk siis töötlevas tööstuses. Jäi üks päev silma, 2017 aasta tulemuste põhjal top 500 Eesti majandusmootorid, ehk siis eksportivad ettevõtted. Nende seas oli 5 betoonelementide tootjat. Ja kui me mõtleme nüüd liiv ja betoon, et või ütleme, et hästi lihtsalt, hästi lakooniliselt, et me teame, et liiv käib betooni sisse, aga tegelikult see niisama lihtne ei ole, et see õige kvaliteediga liiv õigelt töödeldud õige fraktsioonis, et tegelikult see on päris suur insenertehniline töö ja see koostöö nii primaar kui sekundaarsektori vahel, et tegelikult, et seal on veel seni avastamata potentsiaali, millega peaks tegelema. Ja kindlasti sellega saab tegeleda läbi oskuste ja seda oskust pakuvad mäeinsenerid antud teema kontekstis. Liigume ehitusmaavar sektori arengu juurde, see on võibolla selline uhitavam pool. Nagu ütlesin, 2011 võeti vastu ehitusmaavar arengukava, oli 3 strateegilist eesmärki, et kui lühidalt kokku võtta 2008 eelmise majanduspuumi ajal tekkis uus surve avada hästi palju uusi karjääre. See ei olnud sellest, et oluliselt kasvas materjalivajadus. Jah, see majandusvajadus kasv oli, aga rohkem oli seotud sellega, et igaüks tahtis sellest kasvust osa saada. Ja sellepärast see arengukava eesmärgid oligi põhimõtteliselt see, et kasvatada efektiivsust, vähendada uute karjääride kasutuse võttu selliselt, et kogu areng oleks jätkusuutlik ja vähendada keskkonna mõju, seda nii otseselt kui ka siis kaudselt läbi keskkonna kasutuse vähenemise. Ja 2017 võeti vastu otsus lõpetada arengukava elluviimine, sellepärast kõik strateegilised eesmärgid on täidetud. Tegin sellise kvantitatiivse analüüsi, võtsin ette maavarude koondbilansi ja vaatsin, mis selle ehitusmaavara tarbimisega on toimunud. Et suures laastus on näha, et aastast 2006 kuni eelmise aasta lõpuni on see tarbimine jäänud enam-vähem samale tasemele. See korreleerub majandustsüklitega ja noh, siin 2013 on langus näha, et see oli siis viimane, ütleme selline Euroopa Liidu struktuurifondide finansperioodi lõpp ja uue algus, et seal tuli langus, aga nüüd 2017-2018 on toimunud jälle kasv, et noh, sellest on ka räägitud, et tegelikult on see seotud suurte riiklike taristuobjektidega, et kui majandusega läheb hästi, et kas siis riik peaks täiendavalt üle kuumendama sektorit. Siin on nüüd selliste suuremat tarbijatavad ehitusmaavarade lõikes, see sama kõver. Et siin on ka näha, et tegelikult olulist tarbimiskasvu ei ole olnud. Natuke suunurgad on püsti ehituskruusal, täiteliival. Et siin võib otseselt otsida põhjust Tallinn-Tartu maante ehitusest, mis 2017 algas.
ja on ka natuke suurem tarbimine ehituslubjagi osas, et seal võib ka tegelikult olla seos sellega, et Tallinna ringteed ehitati välja. Kui me nüüd mõtleme nüüd selle arenguva eesmärgi peale, et vähendada uute karjääride kasutusele võttu ja toimuks jätkusuutlik areng, ehk siis seniseid materjale kasutatakse efektiivsemalt, et tegelikult on suur väljakutse, et kvaliteetse maavara kõrval tekib ka karjäärist väga palju sellist materjali, millega ei ole otse kohe midagi peale hakata, kuid seda on võimalik tehnoloogiliselt väärindada, seda on võimalik pesta, on võimalik erinevaid segusid kokku panna, ehk siis tegelikult jälle inseneritehni väljakutse või siis teha üldse koostööd teed ehitada ja leida lahendusi, mis toimiksid. Aga vaatame, mis toimus karjääride kogu arvuga. Et esimese pilgukat on isegi ehmatav, et mis toimub, et kas 2030 igale perele oma karjäär. Et ma siin on need kasvud välja toodud, need on väga suured. Aga kui me vaatame, et mis täna veel töös on, nii uuringuload, kaevandusnodaotused, siis tegelikult potentsiaalselt paar sada karjääri on veel juurde tulemas. Ja kui vaatame seda suhet, et kuidas on toimunud riigimaadelt eramaadele liikumine, siis see tendents on ka täiesti olemas ja miks see on olemas, sellepärast, et see hüper-super varustuskindluse mudel jättis välja sellest mudelist eramaad, ehk siis varustuskindlust ei arvestatud eramaadel ja selle avastasid enda jaoks erama omanikud, et ohoo, et me saame oma maad väärindada ja tegelikult, mis see kaasa tõi, see riiklik arengava, ehk siis tegelikult toimus maavarade kasutamise kasv ja karjääride kolimine eelkõige liiva ja kruusasas eramaade poole. Et see tendents täna jätkub ja tegin väikse arvutuse, et praeguse muutuse baasilt iga aastaselt laekub umbes paar miljonit eurot riigi eelarvesse vähem raha. Et noh, ei ole suur summa, aga ma arvan, et Eesti riik ei ole nii rikas, et lihtsalt arva regulatsiooni pärast korstnasse kirjutada. Ja kui vaatame nüüd neid jääkvarusid, et siin on nüüd karjääride jääkvaru ja sealt on maha lahutatud igas aasta kaevandamine, siis see on tegelikult näha, et see on nagu mõinas jutt potik ja keeda, võtavad hamsu kaks tuleb asemele, ehk siis tegelikult järjest kasvab see varu hulk, mis meil on karjääridega hõivatud. Et seal on selgelt see, et toimub üle vajaduste uute karjääride avamine. Nüüd sellest inseneritehnilisest poolest, et läbi selle eramaalise arengu tegelikult tuleb hästi palju sektoris sisse teadmatud arendajad, kes suurt ei oska midagi peale hakata, ainult mis oskavad suurt raha küsida. Sellest oli sissejuhatuses juttu. Aga et kuidas on üldse regulatsioon meil soosinud inseneride kaasatussektoris, kuni 2016 kehtis kaevandamisseadus, oli kirjas, et igal ettevõttel on kohustus omada vastutavad spetsialisti. Enne seda oli kuni 2014 kohustus vastav spetsialist majandustegevuse registris registreerida. Majandustegevuse seadustiku muutmisega jõuti järeldusele, et maavara kaevandamine ei ole selline sektor, mis peaks vastava spetsialistiga olema kaetud, see liikus vaba tegevuse alla. Noh, kuigi päris mitte, sellepärast, et uus maapõueseadus ütleb, et mäetöid korraldab kompetentsust omav isik, ehk vastav spetsialist, aga see, kas see tegelikult nii on, see ei ole enam kontrollitav, see ei ole läbipaistav, ehk siis majandustegevuse register oli see, mis natukenegi seda tegevust ja seda ekspansiooni ohjes hoidis. Ja siin lihtsalt mõned numbrid, et tegelikult sellest kutsesüsteemist, tänane kutsesüsteem on nüüd, mis tuli pärast pädevustunnistuse süsteemi enne seda, kui oli veel majandustegevuse registreering nõutud, on näha, et on selline uhitav asi nagu mäetehnik, mis tegelikult, kus isikute arv kasvab kiiremini kui inseneride arv. Ehk siis teisipidi ma näen, et see on selline viis, kuidas legaliseerida teistmoodi seda teadmatust, sellepärast, et mäetehniku nõuded ei ole
inseneri tasemel, seal on lihtsalt nõutud tehnikaalane kutseharidus. Kutseharidus võib ka olla põhihariduse baasilt, kuigi noh, siin on mõeldud seda keskhariduse baasil, et aga põhimõtteliselt samamoodi on võimalik teadmatul tegijal täiesti edukalt sektoris kaasa lüüa, sellepärast, et ei ole kuskil öeldud, et millisele tasemele peab konkreetne insener vastama, et karjääris mäe töid juhtida. Ja kui vaatan nüüd ettevõtete arvu, kes on tegutsemas selles sektoris, siis ka siin on toimunud kasv, et siin on nüüd kõik erinevad ettevõtted, et ma olen üritanud võtta ühte selliseid gruppi või gruppikontserni ettevõtteid, aga on selgelt näha, et see arv samamoodi jälle kasvab. Et siin on nüüd jälle diskussiooni koht, et kas see on nüüd kõige parem viis edendada sektoris arengut, et kas killustatuse suund on õige või siis tegelikult peaks turg liikuma teises suunas, peaks toimuma konsolideerumine, ehk siis seal tekib see mastaap, kus on võimalik teha investeeringuid, kus on võimalik tegelikult innovatsiooni juurutada, rakendada või siis loodan, et kedagi ei solva, aga et noh, ei tundu loogiline, et ettevõtte isa poeg ekskavaator, et seal mingisugust suurt innovatsiooni oleks võimalik rakendada ja sektorit edasi viia. Ja selle pika juttu kokkuvõtteks mõned mõtted, et mis tegelikult see ehitusmaavarade arengukava kaasa tõi, et selle asemel, et hoida asju ohjes, tõsta efektiivsust, sundida kaevandajad ressursse efektiivsemalt kasutama, tegelikult tõi ta kaasa hoopis määralise juurdetuleku kasvu läbi selle, et varustuskindluses ei arvestatud eramaid. Seadusandlikult, nagu rääkisime, et see ei ole nüüd seotud selle arengukavaga, on tegelikult mäeinseneri vajadussektoris hägustunud, et mina näen, et inseneri vahet osalemine oleks vajalik, aga tegelikult seadusega seda nõutud ei ole, nagu alguses sain räägitud, et tegelikult ka toimub selle pädevuse müümine mõne isiku poolt, et mis see huvi on selle juures, et raske öelda. Siin muidugi on see, et kuidas need ettevõtte üldse sektorisse tulla saavad, et nad saavad ikkagi tulla läbi selle, et keegi oskaja peab neile seda teed sillutama, selle ukse avama, et noh, natuke on jah sellest süüdi, täna on selline bürooline tegevus, et aga nemad ei ole sellest muidugi süüdi, et see süsteem on selline, nemad teevad kõik nii nagu süsteem lubab ja ette näeb, aga et see natukene minu jaoks vastuoluline see, et riiklikult koolitatud mäeinsenerid tegelikult impordivad sektorisse teadmatust selle asemel, et nende roll on tegelikult ise seda sektorit edasi viia, arendada ja uuel tasemele viia. Ja loomulikult see sama suur kasv, see teadmatu arendaja, et avaldab negatiivset mõju valdkonna mainele, et uudised ühiskonnas levivad tervikuna, et kui kuskil mõni omavalitsus ütleb ei, et nad ei taha uut luba anda, uut karjääri avada, siis mõningat juhtel ma saan neist aru, et on piirkondi, kus ongi tegelikult ühe omavalitsuse piires 15-30 tehitsmaavara karjääri, et seal nagu ei olegi vaielda ja see info levib laiemalt. See, et täna on meil Jõelähtmes probleemid, seal ongi probleemid, aga eks ongi see, et see nagu ütlesin, see negatiivne kuvand käib kogu tervikuga kaasas, et seal ei diferentseerita või ei lokaliseerita seda mõju valdkonna mainele. Et ma ise näeks, et oma nii-öelda unistusest, et ehitusmaavara sektor võiks ka olla sellise kuvandiga, et on teada, et seal tegutsevad insenerid, et see on kõrgtehnoloogiline, kasutatakse parimat tehnikat, toimub väärindamine, et kui kusagile tullakse, siis ei ole see esimasi, et ei, et me ei taha seda, vaid see maine kujundus, et see kuvand on täna täiesti nagu nihkes, et tuleb meelde näide, et sama Jõelähtme valla teemal, et oli ühes lehes iluti artikkel, kus Jõelähtme vallavan ütles, et tahavad ja tulla siia metsa tegema uut auku.
et ma arvan , et see jutt natuke käib inseneride au pihta , et lubjakivi karjääri avamine , et seal on tegelikult väga palju insenertehnilisi väljakutseid , alates põhjaveest kuni füüsiliste keskkonnamõjude ohjeldamiseni välja . seega , ega insener ei ole selleks , et auku teha , vaid see , et ikkagi probleeme lahendada . ja konkurents on ebavõrdne , et miks ma selle punkti välja tõin , et nagu rääkisin , tulen tagasi selle eramaade diferentseerituse juurde , et kes on väga suured eramaaomanikud , on metsaettevõtted ja nemad on väga palju oma maadel karjääre arendanud . Mäetööstusettevõtetel või ehitusmaavarakaevandajate strateegiline eesmärk ei ole oma maade portfelli kasutada . aga nüüd siinkohal tuleb mängu see , et on selline huvitav seadus nagu kinnisasja omandamise kitsendamise seadus . ehk siis , kui on üle 10-hektariline maatükk , ei tohi seda omandada juriidiline isik , kes viimase 3 aasta jooksul ei ole tegelenud metsandusega või põllumajandusega . ehk siis tegelikult on konkurents selles osas täiesti ebavõrdne ja ongi sunnitud selline arengule suunatud kaevandaja kas siis ostma selle karjääri või siis nagu ütlesin , oma poe kinni panema . et see ei ole muidugi nii-öelda ainult nii , aga see tendents järjest süveneb . ja no kui konkurentsist rääkida , siis jah , et konkurents on alati innovatsioonimootoriks , et see sunnib kõiki efektiivsemalt toimetama , efektiivsemaid lahendusi kasutusele võtma , tootlikkust tõstma , aga kui see konkurents on ebavõrdne , siis on tegelikult seda väga keeruline teha . ja soovitused , et mis seda suurt ekspansiooni , seda hangeldamist , seda tänast keskkonda võiks muuta , seda , ütleme , seda ettevõtluskeskkonda , et see ei ole soov ainult kaevandajate poolt uusi alasid kasutusele võtta , vaid seal taga on ka soov tegelikult , et kogu sektor muutuks efektiivsemaks , ressursisäästlikumaks , kaasaegsemaks . ja selle lahendus oleks kindlasti see , et tuleks tagada või taastada majandustegevuse registri registreering , mis on seotud mäeinseneri vastava spetsialistiga . et rääkisin ennem ka sellest kutsesüsteemist , et noh , see on lihtsalt üks mõte , et päris mäetehnikuga seda registreeringut ei tohiks saada , sellepärast et see ei too jälle mingisugust muutust kaasa , et tegelikult kõik jätkuks samamoodi , aga legaliseeritud kujul . et siin on lihtsalt üks mõte , et see peaks olema vähemalt diplomeeritud mäeinseneri tasemel , ehk siis inimene , kes ongi reaalselt 5 aastat inseneriõppe läbinud , tal on kindlasti olemas need teadmised , kogemused , kuidas tegevust juhtida , et teisest küljest hoiab see eemale sellised emotsiooniarendajad , kes ajavad karjäärid välja ainult sellepärast , et müügiks teha . et jah , siin võib kohe küsida , et miks me nagu seda tegevust takistame või kellelegi keelame ligipääsu . Tegelikult ju ei keela , et igalühel on võimalik kas siis ise see amet omandada , ettevõtte asutada , ise meeskond komplekteerida , et tegelikult takistus ei ole , lihtsalt reeglid peavad olema paika pandud , et see oleks , ütleme niimoodi , majanduspoliitiliselt ja tööstuspoliitiliselt ka riigile kasutoov . ja et ehitussektor on selles mõttes , et võib-olla hea eeskuju , et 2015 aastal seal on kogu aeg olnud majandustegevuse registri registreeringu kohustus , aga 2015 aasta tuli seal täiendus sisse , et üks isik võib olla vastutav kuni 3 ettevõttes . et seal läks kasi käest ära , et näiteks oli kõige suurem number , et üks inimene vastutas 78 ettevõttes ehitamise eest . et ka siin tegelikult see peaks olema teatud mahus piiratud , mis see maht on , eks kogu see tänane tegelikult see ettekanne on selline diskussiooni tekitamiseks , et ma ei pretendeerigi absoluutsele tõele , aga lihtsalt üritan nagu teistsugust vaatenurka avada . ja tundub nagu täiesti kontekstis välja rebitud , et vähendada kaevandusõigustasusid , aga miks ma seda siia kirjutasin , et üks on muidugi see , millest on ka räägitud , et selle piiriülese mõju vähendamine , aga teine on see tegelikult , et kuna riik on ise ligi 80% selle ehitusmaavara tarbija , siis
nende tasude osas ei ole mõtet raha ühest taskust teise tõsta, aga kui need tasud on väiksemad, siis kaob ära tegelikult see surve tegeleda hangeldamisega, see huvi ajada enda luba välja ja küsida tasu selle eest riikliku kaevandusõigustasu pinnalt. Et tegelikult ressurssi ise on ju odav ja tegelik väärtus toimub ikkagi selle maavara väärindamisega, lisandväärtuse loomisega. Ehk siis see peaks olema see suund. Ja ma tänan. Aitäh, Jan! See oli tore, et sa ütlesid ka ise selle viite väikse, et see on nagu sellise debatti alustamiseks ja väike provokatsioon. Mina omalt poolt ka luban, et ma edaspidi mäeinseneri kuulda, et see ei ütle enam lihtsalt sõna auk. Et vaatan kindlasti nagu kuidagi katsun vaadata sügavamale sellel hetkel. Aga suur tänu sulle. Väikene kingitus ka. Tänu täht sulle ja aha, siiski üks küsimus on ka, tegelikult ikkagi laseme selle küsimus esitada ole ja võtta mikrofon. Nii kaua me hakkame juba lava korrastama ja sättima, et oma järgmine paneel siin pidada. Kaspar Rüütel, Taristan Aksels. Et Jan, mis sa arvad, kas selle sektori mainele võib tulla ka kahjuks, kui üks ja sama ettevõte näiteks taotleb ühte sama piirkonda mitmeid ja mitmeid kaeve lubasid või uuringu lubasid, noh, tuues samaks jõe lähtme? No jõelähtme näitele, et see on natukene sügavam probleem, et see enam mainele mingisugust mõjudanest kaasa ei too, et pigem on see jõelähtme näide see, et maavarasektor kindlalt osundab probleemile, mis meil täna on, et Harjumal hakkab lubjagi varu otsa saama, et sealt on see initseeritud. Et aga kui kuskil mujal selline areng toimub, no selge see, et see ei avalda head mõju ja see on kahjulik mainele. Et selline kaheosaline vastus. Tajusin ka selles küsimuses väikest sellist retoorilist formaati, aga see kõik on okei. Eks, et küsimused tulevad ja nad on. Aitäh, väga hea. Suur tänu. Jan, veel kord sulle ka.